Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami praktikan laboratorium proses manufaktur dari kelompok 18 pada kesempatan kali ini akan mempresentasikan dan modul 3 tentang pengetahuan mesin bubut dan mesin gerinda. Oke, next. Berikut merupakan anggota dari kelompok 18. Next. Latar belakang dalam praktikum kali ini, kita membahas tentang mesin gerinda. Mesin gerinda merupakan salah satu alat bantu yang sering digunakan atau ditemukan di berbagai kegiatan yang berhubungan dengan reparasi termasuk bengkel dan masih banyak yang lainnya. Banyak industri yang menggunakan gerinda untuk melakukan penajaman, pengikisan, pemotongan, hingga pengasahan. Mesin gerinda merupakan power tool yang multifungsi yang cukup penting. Gerinda menjadi salah satu perangkat keras yang banyak digunakan untuk mengasah serta menggerus benda kerja. Rumusan masalah dalam praktikum kali ini yaitu bagaimana prosedur penggunaan mesin bubut dan mesin gerinda. Next. Tujuan praktikum yang pertama yaitu memberi pemahaman tentang pengetahuan mesin bubut dan mesin gerinda. Yang kedua, praktikan dapat mengetahui bagian-bagian serta fungsi dari mesin bubut dan mesin gerinda. Yang ketiga, praktikan dapat mengetahui berbagai macam jenis batu gerinda serta kegunaannya. Oke, next. Manfaat dari praktikum modul 3 ini yaitu yang pertama, sebagai literatur penelitian untuk meningkatkan pengetahuan praktikum. Yang kedua, membantu praktikan mengetahui macam-macam jenis bahan bubut dan kegunaannya masing-masing. Yang ketiga yaitu membantu penelitian mengetahui hasil dan kualitas dari mesin bubut dan mesin gerinda. Next. Mesin bubut. Mesin bubut adalah suatu mesin berkakas yang digunakan untuk memotong benda yang diputar. Bubut sendiri merupakan suatu proses pemakanan benda kerja yang sayanya dilakukan dengan cara memutar benda kerja, kemudian dikenakan pada pahat yang digerakkan secara translasi sejajar dengan cumbu putar dari benda kerja. Next. Jenis-jenis Selanjutnya, untuk jenis-jenis mesin bubut, terdapat yang pertama ada jenis bubut center, lalu mesin bubut sabuk, mesin bubut baring milling, mesin bubut facing lathe, mesin bubut turret vertikal, mesin bubut turret, mesin bubut turret saddle, mesin bubut ringan. Kemudian ada fungsi bagian dari mesin bubut, yaitu ada kepala tetap sebagai tempat kedudukan cekam, alat pencekam sebagai pencekam benda kerja, lalu ada motor penggerak untuk mengubah energi listrik menjadi energi mekanik, lalu ada tombol emergency stop yang digunakan dalam keadaan darurat untuk mematikan mesin. Next. Kemudian ada handle atau tuas yang digunakan untuk mengatur kecepatan spindle, lalu ada eretan yang terbagi atas 3 jenis, eretan atas, eretan lintang, dan eretan bawah. Tool post atau dudukan pahat yang terbagi atas 2 macam, yaitu adjustable tool post, dan standard tool post. Lalu ada lampu penerang yang digunakan untuk membantu operator melihat benda kerja saat dibubut. Kemudian ada selang pendingin untuk menyemprotkan cairan pendingin saat membubut. Lalu ada kepala lepas yang sebagai tempat penahan ujung benda kerja. Lalu ada poros transmitter dan poros pembawa yang digunakan untuk membawa eretan pada waktu pembubutan. Lalu ada alas mesin yang digunakan sebagai tumpuan gaya pemakanan pada waktu pembubutan. Lalu ada rem kaki yang berfungsi untuk menghentikan mesin. Lalu untuk gambar mesin bubut sendiri, seperti dilihat pada PPT, berikut ini adalah merupakan gambar serta keterangan dari bagian-bagian mesin bubut. Next. Baik, untuk selanjutnya terdapat jenis-jenis pahat bubut. Yang pertama ada pahat bubut rata kiri, pahat bubut rata kanan, lalu ada pahat muka. Yang selanjutnya ada pahat ulir, ada pahat potong, pahat alur, dan pahat bubut dalam.
Mungkin bisa dilanjut Nadia. Berikut adalah mesin gerinda tangan seperti dilihat pada gambar. Lalu ada mesin gerinda duduk. Next. Batu gerinda. Batu gerinda atau yang bisa disebut dengan juga mata gerinda digunakan sebagai pengasah, pengikis, pemotong maupun mengamplas objek yang akan kita kerjakan. Kesehatan dan keselamatan kerja. Keselamatan dan kesehatan kerja yang merupakan kepanjangan dari K3 adalah segala kegiatan untuk menjamin dan melindungi keselamatan dan kesehatan tenaga kerja melalui upaya pencegahan kecelakaan kerja dan penyakit akibat kerja. Kemudian ada bagian flowchart. Yang pertama ada studi praktikum yang merupakan tahap pemahaman mengenai pelaksanaan praktikum. Lalu ada studi literatur sebagai tahap pencarian referensi, kemudian rumusan masalah untuk permasalahan pada laporan ini, kemudian ada tujuan praktikum dan manfaat praktikum, lalu ada alat dan bahan yang digunakan pada saat praktikum, lalu kemudian ada SOP yang menjelaskan tentang berlangsungnya proses kerja dengan prosedur yang sesuai, kemudian ada peralatan K3 yang menjelaskan mengenai penggunaan alat pelindung diri, lalu ada paham yang dimaksud merupakan paham mengenai poin-poin yang telah dijelaskan, kemudian ada flow sheet yang merupakan langkah-langkah atau prosedur praktikum, lalu ada analisa yang dilaksanakan setelah praktikum berlangsung, kemudian ada kesimpulan yang merupakan bagian yang mencakup semua tujuan yang telah diterapkan. Oke, next. Berikut merupakan flow sheet, yaitu menggunakan alat untuk mesin bubut. Pertama menggunakan APD, terus mempersiapkan alat dan bahannya, menghidupkan mesin bubut, terus memasang mata pahat pada mesin. Jangan lupa dikunci, lalu mengukur benda kerja biar sesuai dengan ukuran yang diinginkan. Terus menyiapkan pengganjal jika objek belum sejajar. Lakukan proses pembubutan. Setelah selesai pembubutan, lakukan inspeksi. Yang kedua, mesin gerinda. Pertama, menggunakan APD lengkap, menyiapkan alat dan bahan, lalu memasang mata pisau jika objek yang digunakan adalah kayu. Jika memakai gerinda tangan, jepit objek sambil merekat. Hidupkan mesin gerinda dengan menekan tombol on pada mesin gerinda. Lalu proses pemotongan, setelah selesai, lakukan inspeksi. Analisa dari kegiatan praktikum di atas untuk mesin bubut dan mesin gerinda ada beberapa alat dan bahan yang dibutuhkan. Alat untuk mesin bubut yaitu APD, kacamata pelindung, sarung tangan, mata pahat, dan bahan yang dibutuhkan yaitu logam berbentuk silinder. Sedangkan alat dan bahan mesin gerinda yaitu gerinda duduk dan gerinda tangan, bahannya itu besi dan kayu. Pembahasan proses penggunaan mesin bubut, menyiapkan perlengkapan yang digunakan, kemudian cek kondisi kesiapan mesin. Begitu juga dengan mesin gerinda dan mesin bubut. Jika sudah selesai menggunakan, lakukan inspeksi. Next. Kemudian ada kesimpulan dan saran, di mana kesimpulannya yaitu mesin bubut merupakan mesin perkakas yang digunakan untuk memotong benda dengan cara diputar, sedangkan mesin gerinda merupakan mesin yang digunakan untuk memotong benda kerja dengan tujuan tertentu. Yang kedua, ada perlunya mendalami pemahaman mengenai bagian mesin bubut sebelum melakukan percobaan, dan yang ketiga adalah perlunya memahami kegunaan masing-masing batu gerinda yang akan dioperasikan pada mesin gerinda. Lalu ada saran yang yaitu diharapkan praktikan dapat lebih memahami materi serta konsep mesin bubut dan mesin gerinda. Yang kedua, diharapkan praktikan dapat mengetahui gambaran bagaimana cara mengoperasikan mesin bubut. Dan yang ketiga, diharapkan praktikan dapat menerapkan penggunaan mesin bubut dan mesin gerinda secara aman dan sesuai prosedur. Oke, next. Baik, untuk referensi yang kita gunakan dalam laporan ini ada 3 buku, 5 jurnal, dan 2 situs web. Baik, terima kasih. Mohon maaf apabila ada kesalahan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.